Meunyoe disaja, luar biasa. Meunyoe peurumoh meuakhlak, peurumoh na beuet, na jak seuru tadi, dan na jak beuet, ayah. Hana salah ayah. Salah mama. Adak bukan babah mama peucah, mungkin ayah babah mama. Ya, ci jaweueb na salah nyoe. Jadi, na peurumoh lagèe. Pak takue. Ka peue ka, oh, kan barang. Hak lakèe mak, mangat rancang lakèe mak. Kok tempat tak lakèe mak, ya, peurumoh judi. Aja, weh. Nyang keujeuet mak rumah tangga akan indah, saling mengerti. Ireuneuh pat na ileumèe, bèk neuhak hana dua lakoe. Bèk tanyong lakoe pat woe, tanyong lakoe pat woe, puja karu. Hak dua lakoe. Pat woe. Idong tapi pat woe, pat woe. Hai, ini. Pat woe. Ini. Boka. Boka tu. Boka di tempat dia. Iya tu. Boka dia, cuma ikut ibu. Cuek, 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 cuek. Karuhan. Karuhan. Nyang keujeuet cuek le that di mana? Sikit jiwa, ya. Eh? Mau apa? Awak nak kenal kah? Dia mau apa? Buka iya. Iya, kau buka iya, dia tarik jauh lepas, buka iya, jauh lepas. Di rumah jauh lepas, nama aja deh. Ingat kiban, kata Nabi. Ai, ke, geucok bubuk teh, geupasoe lam cirik, geudawa. Geucok taloe, geuikat bubuk teh. Hai putra, nyang teh tarek, hana habéh-habéh lé, mama, eh. Ya, nyang keujeuet, lagak aneuk tangga, meunan ileue, jak sampéng lakoe, lén ié lam glah, lén ié lam glah lakoe, duek sampéng urot gaki lakoe, klik lakèe meu'ah lakoe. Ayah. Ayah. Neupeumaaf lôn, Ayah. Lôn kok brat desya ngon kamoe. Peue desya ka peugah ayah? Neupeumaaf, ka peugah ilèe. Ka peugah ilèe. Lôn, Ayah. Lôn peugah. Hai, bang, ka peugah ayah pura. Nyoe pura, kamoe nyoe pura, kamoe pura. Nyoe woe pura, nyoe pun trép, pun tadeuh, hana tueng lé pura. Lôn ayah kok pura dosa lôn. Amdé na kutupu. Lama pak kutupu, paté kutupu. Lôn dosa ngon lôn ayah. Peue dosa? Ayah. Ayah. Lôn lagèe nyoe ayah kok selingkuh. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Nyang bangsat putih. Nyawa. Awak Simpang Jaya. Atrek. Lhèe buleuen, ka ulang lam. Han lé, lakoe nyang berakhlak, lakoe nyang gèt. Busuk ulèe peurumoh. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Kira-kira. Nyoe ka trok-trok keunoe. Meunyoe lagèe nyan neupeugah, "Eh, kuah." Nyoe ka trok-trok keunoe. Eh, muka tak deh. Meuseu neupeugah bak lakoe, nyan meuseulingkuh, "Eh, kuah." Meunurot lôn, muka dari blah nan sampai trok blah deh. Ha, meunyoe nyan salah neupeugah. Lam kotak penalti 12 pah. Tapi kiban cit lakoe nyang gèt, peumeu'ah peurumoh, lheueh peumeu'ah peurumoh, klik droe. Akan lebih dah. Ayah bakal. Ilong lagèe kami. Ilong lakoe. Lôn 5 buleuen ka. Lakoe. Ngai nyak mak likot mak. Sakét Tuhan. Tapi meunyoe sama-sama mengaku salah dapat diperbaiki. Ayah, salah tanyoe dua si gara-gara HP paléh nyoe. Ngon seulama na Facebook nyoe kobrok angka cit. Tapok di HP nyoe, tabloe HP cit. Ah. Nyang keujeuet sama-sama mengaku, meunyoe meunan han terwujud ata nyan tanpa ilmu agama, maka mak neubeuet beusunggoh-sunggoh, deungon beuet hidup kita akan cerah, deungon beuet hidup kita akan mudah. Bèk iya neubeuet, pahala cukup rayeuk. Bèk iya neukeudeuek, bèk iya neupeususah, bèk iya neutôb kidée neubeuet. Kidée nyan innalillah tinggai, bèk jeuet alasan, han ék bak beuet, hék that peukeudeh kawét, innalillah, kawét tinggai, han ék bak beuet, hék that jak kantô, kantô tinggai, wajéb jak beuet. Nyambung? Nyambung? Oh, dua. Apa-apa? Hah? Nyang thôn nyoe mak, walaupun corona, dia peugah ya, beliau. Lôn dakwah pun tanggai 28 buleuen 10. Sampai bukan sampai uroe nyoe. Nyang na meupiôh, tanggai 5, tanggai 6 buleuen 12. Gara-gara banjir di Aceh Timu, digantoe keu buleuen 2. Hana neupiôh-piôh seumalam dah mak. Nyoe pun seumalam piôh. Malam singoh Banda Aceh. Ya, mak meutuah ke tuan, lelah rak mak meutuah. Tapi kadang-kadang lagi request sama begitu. Insya Allah, kan? Nam karat ya Allah. Kau mana karat mudu dulu. Yang pertama, udép mita ridha Allah. Yang kedua, udép mita ridha mak, walaupun gurèe aneuk droeneuh, walaupun gurèe aneuk manyak daripada droeneuh, mak. Saboh huruf beupeurunoe droeneuh, droeneuh sah sebagai langèt gobnyan. Sayyidina Ali mengatakan, "Ana abdun liman ta'allamani harfan wahidan." Lôn nyoe jeuet keu langèt, kheun Sayyidina Ali, bagi gurèe lôn nyang peurunoe lôn saboh huruf. Mak, bèk neupuih até gurèe. Mak, bèk neusakét até gurèe. Gurèe geuseumeubeuet droeneuh trok sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Nyoe lôn kalon umi, karena lôn na sunggoh jamaah na. Na seumeubeuet pada ureueng gampông. Lôn kalon di jamaah, asai geulak trok tanyong pèt-pèt tu. Geutanyoe awai trok poh 3 beuet, kadang trok nyang teungoh beuet, kadang trok tanyong lam pèt-pèt. Nyang keujeuet lôn mohon bak droeneuh, gurèe geuseumeubeuet droe teungoh 3. Droeneuh ka hana mandum jak teungoh 3 pat. Na nyang meuideuk, na teungoh, tapi gurèe hana bangai tu. Bahkan droeneuh teulat leupah gurèe 10 menit. Oh, nyang hai leupah. Bijak tak? Bijak rumoh nyang galak tau. Teungku ka na hék geusit, na leulah geusit, nyang keujeuet mak neumita that. Lôn peugah saboh kisah. Neudeungoe mak, nyoe kisah ureueng dayah. Peu kheueh na lam kitab, wallahu a'lam. Ilôn geuceurita lé gurèe lôn watèe mantong lôn buet di Geulanggang. Peue geuceurita, aneuk, hak gurèe leubeh rayeuk bak hak ureueng chik. Gurèe geupeuturi apui neuraka, mak geupeuturi apui donya. Geupeugah saboh ceurita, na sidroe aneuk di dayah cukôp carông kitab. Mahli, khutubah Mahli hafai. Iseumeubeuet Mahli cukôp luar biasa hebat aneuk. Saboh saat mak gobnyan sakét, mak teungku nyang carông nyan, mak teungku nyang malém kitab nyan. Geuwoe gampông teungku nyan geuimam mak ka sibuleuen. Mak hanjeuet beudôh-beudôh, hanjeuet jak saho, hanjeuet jiôh ngon mak. Saboh uroe gurèe nyan meunyoe surah geutanyoe geubeudôh geulewat lam gampông nyan geujak bak tujuan. Tiba-tiba geupayoh bak gampông nyan, geutanyong bak ureueng meukat. Hai ureueng meukat, nyoe nyang gampông Teungku Pulen nyang beuet di Pulan, beutôi. Lihat tu, jiajak geupeugah lom gurèe gobnyan ka lheueh leupah dan lom jak bak tujuan. Beudôh ureueng po ilèe, udép honda jak keudéh bak rumoh teungku nyang memang geubeuet bak dayah gobnyan. Geukheun, "Hai teungku, gurèe droeneuh leupah bak keudè lôn geupiyôh, geucék éh bak aneuk geujak u laén, teuma amanah bak lôn. Keudè gampông droeneuh geupeugah nyoe, geuamanah geuseutôt droe, dak pengen geurumpok siat mantong 5 menit." Peue geukheun teungku nyoe? Beutôi jawaban galak. Ya Allah, kaki, ya Allah. Geupeugah jeuet, ilôn mak hana geupeugah, musiat geupeugah mak, mak lôn hana geupeugah, hana geujak lé. Takot hana geupeugah, hana geupeugah mak, musiat hana geupeugah mak. Geupeugah lé jeumaah, boleh. Beudôh boh dari pi, geupeugah bak teungku nyang piôh nyan boleh hana geupeugah. Geupeugah lé teungku, pulang, hana geujak, mak gobnyan hana geupeugah, musiat hana geupeugah. Keu lé gurèe, ka meunan, tempat lagi, udép meunan, gurèe nyoe perasaan. Sibuleuen keumudian mak teungku nyoe meuninggai, lheueh kawi-kawi, teungku nyoe bisa lam dayah. Sebagaimana jauh cara baca kitab hebat, tapi lheueh gampông balek dayah, meuhafal kitab. Hana deungoe sapeue. Maka jeupeh perasaan bu, jiôh jak bak tanyoe, hana taboh yub, 5 menit lakèe meurumpok, takheun han. Gadoh ata nyang ka meunurun. Nyang keujeuet hak gurèe mak. Luar biasa. Maka mak boh gurèe, na nyoe mi. Itu ukuran, itu ukuran, itu ukuran. Siminggu sicok tiga raya. Bawa boleh. Nyoe jameun, na geupeulah duit. Na geupeulah, nyan boh phon keu gurèe, gurèe nyan, gurèe nyan apa? Boh duit phon keu gurèe, boh padé, boh upah padé phon keu gurèe, boh mata keu gurèe. Inoe na meunan. Ya, ayo, ayo. Kubu ju. Nampak? Kubu. Nampak? Boh ilmu, muliakan gurèe. Ya, buka. Oh, nampak. Nyang keudua mita rida gurèe, nyang keulhèe mita rida ureueng chik. Nah. Salah saboh sabab han meurumpok keu la ilaha illallah watèe tawoe bak Allah, kita melupakan orang tua. Lôn ingat mak saboh cerita, na tom deungoe-deungoe mak cerita Alqamah? Hana, ya kali deungoe di kubah ulama, ya belum deungoe, deungoe. Alqamah nyoe koh-koh hana habéh-habéh. Alqamah sidroe aneuk nyang taat keu Allah dan taat keu ureueng chik. Bak saboh uroe Alqamah beudôh jak meurantau, jak meurantau. Dalam peurantauan Alqamah meuturi keu sidroe ureueng inong nyang cantik jelita. Hingga Alqamah jatuh cinta pada pandangan pertama. Akhirnya Alqamah menikahinya. Alqamah tinggal di kota. Dikala Alqamah lheueh meukawen, Alqamah tuwoe keu ureueng chik, Alqamah melupakan orang tuanya, Alqamah aneuk nyang paling taat keu ureueng chik awai ilèe, Alqamah aneuk paling taat keu Allah. Tapi lheueh Alqamah meukawen, lheueh Alqamah meurumah tangga, Alqamah melupakan ibunya. Sampai-sampai saboh uroe, mak Alqamah rindu that keu Alqamah, mak Alqamah pengen berjumpa dengan Alqamah. Geuteupeue Alqamah ka meukawen di kota, mak Alqamah geupeujeuet bu di gampông, geujak saweue Alqamah. Trok keudeh bak rumoh Alqamah, nyang na di rumoh inong Alqamah, sampai ikheun bahasa, lakèe meu'ah, lakèe bicara, dianggap mak Alqamah ureueng mita reuzeukah. Ibunda Alqamah meneteskan air mata luar dari rumoh. Singkat cerita, di ketika Alqamah keuneuk woe bak Allah, sahabat Rasulullah neupeuintat Alqamah. La ilaha illallah. Alqamah nasib. La ilaha illallah. Alqamah nasib. Neupeugah sahabat neujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, Alqamah watèe teupeuintat han tem kheun, peue kamoe yue kheun." Geutanyong lé Nabi, mantong udép dua ureueng chik Alqamah, "Ya Rasul, ibundanya masih ada, ayahnya sudah meninggal." Kheun Rasul, "Jak seutôt ibunda Alqamah ba keunoe bak lôn." Pasal geutanyoe neujak cok ibunda Alqamah lé sahabat, neupeuduek ikeue Rasulullah. Neutanyong lé Rasul, "Wahai ibunda Alqamah, bagaimana kehidupannya Alqamah?" "Ya Rasul, Alqamah aneuk lôn, aneuk nyang paleng lôn gaséh, aneuk nyang paleng lôn sayang. Lôn didik Alqamah hingga tumboh dewasa. Lôn tunjôk droe Alqamah beuna. Jeuet hana lôn keudroe keu Alqamah beuna. Hingga Alqamah rayeuk mantong taat keu Allah, mantong taat keu lôn. Ya Rasul, yang membuat lôn sedih, semenjak Alqamah berkeluarga, semenjak Alqamah jadi meukawen, Alqamah melupakan lôn cukup luar biasa. Hana teuingat lé keu lôn bacut, ya Rasul. Nyang weueh that lôn, lôn jak u rumoh. U rumoh Alqamah dianggap lôn that-that meuninggai hareuga. Nyoe ya Rasul nyang membuat lôn sedih. Hai lôn ingat ya Rasul, lôn korbankan harta lôn, pengorbanan lôn demi Alqamah. Lôn peulahé Alqamah taruhan nyawa ya Rasul. Alqamah rayeuk hingga dewasa, lôn korbankan segala-galanya. Lôn tunjôk droe keu Alqamah beuna. Tapi Alqamah watèe ka rayeuk, Alqamah watèe ka keuluwarga, Alqamah watèe ka na peurumoh, tuwoe keu lôn ya Rasul. Nyoe nyang membuat lôn sedih, nyang membuat lôn sedih ya Rasul, nyang keuh nyoe ya Rasul. Wahai ibunda Alqamah, neutem peumaaf dosa Alqamah. Ya Rasul, berat rasanya. Berat bak lôn ucapkan kata-kata maaf buat Alqamah. Geukheun lé Nabi, meunyoe lôn hana peumaaf Alqamah, neubri lôn tôb Alqamah ikeue droe lôn. Jadi, di brôk-brôk ma, di brôk-brôk ma, han beungéh aneuk, aneuk ikeue mata ma han rela. Maka neukheun lé ibunda Alqamah, lôn maafkan kesalahan Alqamah secara spontan. Inoe bak rumoh Nabi, ibunda Alqamah memaafkan Alqamah. Alqamah hebat di rumoh droe, meurumpok keu la ilaha illallah. Jadi, mak, uroe nyoe lôn peugah. Kadang-kadang lam udép ka mita rezeki na. Tapi udép hase. Udép seunang, aneuk hana. Udép sederhana, tapi apa-apa. Bahkan hal demikian terasakan, kita membuat sedih orang nomor satu bagi kita. Itulah orang tua. Uroe nyoe, ureueng teupeu nyoe na amalkan. Neubuka cahya mata uroe beungoh deungon doa ureueng chik. Neutôp mata uroe teupeu deungon doa ureueng chik. Andai kata mak ngon ayah droe di gampông, beungoh sigohlom neujak keureuja, neujak tahu ureueng tuha nyang neujak. Mak, ayah, kiban mak buka meujak umu na rubah ni, sehat mak, sehat. Mak, lôn jak keureuja, doa lôn kasih. Meunyoe teupeu jak lam jalan, andai kata mak ngon ayah jiôh, cok HP telepon. Telepon kampung, telepon keudè uduk, telepon keudè TV. Ayah, mak, sehat, sehat. Siuroe dua goe, beungoh sigoe, seupôt sigoe, pintoe rezeki teubuka lebar. Rezeki meukhak-khak dalam dunia Allah. Uroe nyoe tanyoe bukan sampai rezeki. Kita punya gaji hari ini, bahkan sudah susah, bahkan hancur. Kita melupakan orang tua. Hanjeuet tanyoe keu camat, hanjeuet tanyoe keu keuchik, hanjeuet tanyoe keu guru, hanjeuet tanyoe keu teungku. Meuhana pengorbanan ureueng chik. Hari ini kita berhasil menjadi orang-orang yang sukses diawali oleh kepemimpinan dua orang tua. Hék that ma, hék that ya. Geutanyoe tinggai gaya, geutanyoe tinggai bak mulia. Tapeugah lé buleuen ma ayah, lôn peureulèe péng, ma ayah, peureulèe péng lôn kita, ma ayah, lôn peureulèe péng skripsi. Hana pernah geukheun lé ma, hai, tapi pakon geutanyoe lakèe mutang péng 50, peuet hana péng. Lakèe mutang hana péng. Adak jeuet mak, ureueng chik bèk mutang. Jameun mak droe, jameun ayah droe, ujeuen teuk uroe rah geumita rezeki lam bilék Allah. Ujeuen teuk. Ujeuen rah uroe teuk. Al-insanu sudah muda, manusia uroe-uroe. Uroe teuk ujeuen rah, ujeuen teuk uroe rah. Beutôi. Uroe teuk ujeuen rah. Uroe teuk ujeuen rah, ipak lam lé, lam taun. Angén badai pun geumita rezeki keupada geutanyoe. Oh, meulakèe péng bak mak bak ayah, hana pernah geukheun hana péng. Teukeudi hana, jak mutang, nyang seuteuki tanyoe beuleu. Teukeudi hana, jak mutang, nyang kutak tanyoe beuna ngon droe. Pakon uroe nyoe teukeulakèe péng lé mak, kheun bak mak hana cara dagang lé mak. Hana péng, nyan kan bahaya. Sebagaimana ureueng chik jak mutang keu geutanyoe, meunan geutanyoe tamutang tajok keu ureueng chik. Nyang keujeuet peurumoh nyang meuakhlak, peurumoh nyang meuakhlak, hana melupakan mertua. Lôn ulang, peurumoh nyang meuakhlak, peurumoh nyang hana melupakan mertua, meureumpok meukawen ngon lakoe nyan, meureumpok éh ngon lakoe nyan, gara-gara ureueng hai. Lakoe tanyoe teungku nyoe, lakoe tanyoe pak camat nyoe, lakoe tanyoe dewan, lakoe tanyoe dosen, lakoe tanyoe guru nyoe. Hanjeuet ureueng nyan keu guru, hanjeuet ureueng nyan keu teungku, meunyo hana geupabeh péng ureueng hai. Bohong? Bohong? Oi, bohong. Watèe mak muda geukheun bak lakoe, "Ayah, tinggai mak muda. Na ayah kirém péng bak mak lôn beuleu. Na ayah kirém péng bak mak lôn mata." Geukheun lé ayah, "Hana lôn kirém, lôn pat na péng lôn, lôn sie droe." Kheun lé droe, "Ayah, ipat na lôn buah péng. Nyoe pat péng ayah, ayah kirém keu mak." Kira-kira na péng. Meunyoe ureueng nyoe hana milék keumaluan, milék keuheran hana milék. Lôn ulang, ureueng nyoe hana milék keumaluan, hana milék keuheran, milék keuheran, lagèe nyan. Hana lakoe nyan, bukan nama nyoe, kalau bahasa Indonesia lakoe nyan. Dia halal baik. Dia peurumoh akhlak tu. Bèk gara-gara droe peurumoh kamoe desya ngon ureueng chik. Na peurumoh peue? Meuseue lôn, meuseue. Mana ibu? Lôn kawai meuseue, meuseue, meuseue. Meuseue. Betul amin, betul. Ibarat-ibarat lôn kawai di meuseue dia. Lôn keu peurumoh lôn hai. Han duka, duka peunyakat rumah. Jana peurumoh lôn bak mak dia. Dia malam kita balik, itu peurumoh. Bèk woe. Rasa uti nyan lôn ngajar. Di kata macam ajar uroe lôn woe bak mak. Bèk woe. Ukeue minggu ukeue woe tak woe, ingat minggu ukeue woe. Lôn pokoknya lôn woe bak mak hai. Neupiléh lôn, neupiléh mak. Nyan, watèe lagèe nyan, tanyoe agam beuma agam. Inong tadi tu. Hai. Nyan ka teutuka. Ma abang, maté nyan itak ureueng nyoe hana dum lagi daripada dum lagi. Mana pun dia dah kau kan, kau kan itak tu. Nyan meunan bèk nyan bahasa nyan kata ureueng agam nyan. Dipiléh lôn, dipiléh ma. Lôn, lôn piléh gata. Nyan agam, kita potong agam-agam, kita kasih sama Aceh. Oh, agam. Lanjut. Mak hana na. Po ma tanggong sibungong meuru, sithon po ma hana mangat pu. Neuduek neudong ngon neuék, po ma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutô. Jasa po ma ngon abu, hana soe neuboh hareuga. Jasa po ma ngon abu, hana neusoe boh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Hargai mereka. Lom. Jak budaya lom kata mereka. Katreh jak jom nyoe. Mak ureueng chik lôn nyang tuan muliakan. Meunyoe meunan nyan, bèk neupeuruh até ureueng chik na deungoe umi. Peubahgia ureueng chik na deungoe mak. Ureueng chik hana teuharab harta bak tanyoe. Uroe nyoe mak cit eu bandengan lôn peugah. Uroe nyoe kana teumpat beuet bak kubah dua panti peue kheun? Panti jompo. Peue panti Tuhan? Oh, jompo. Lôn tanyong bak droe, na wajar tanyoe aneuk peuduek ma panti jompo? Uroe jih tanyoe 10 lahé bak ma nyan. Ban 10 geujaga lé mak. Geujak u glé meubri sampéng rumoh han geujok. Geujaga 10 lé mak geuhiro teuh hingga rayeuk sidroe ma jaga 10 tanyoe. Tabalek uroe nyoe, 10 tanyoe han ék tajaga sidroe ma. Lôn ngon mata ulèe lôn eu ngon geulinyueng lôn deungoe. Sidroe aneuk ka sukses, tinggai Sabang, tinggai Jakarta, tinggai di Medan. Uroe nyoe mai rumoh dua tingkat, sidroe geuduek rumoh stroke, icok péng lé aneuk, iyue jaga bak ureueng sampéng rumoh, wajar kah? Hék that ma, hék that, meuseuk-meuseuk geubungkôh kayèe, jak teumupah peugléh sawét gob, jak mita kayèe lam gunong geubeureukah geupukon kayèe demi keu aneuk. Ayah-ayah, udép sintoe, jak lam deh, kah kayèe, pukon kayèe demi sukses tanyoe aneuk. Tapi uroe nyoe tanyoe aneuk tapeugah ureueng chik, ya Allah ya Rabbi. Na nyang peugah ureueng chik keu babu uroe nyoe. Na nyang peugah ureueng chik keu babu uroe nyoe. Ka baroe jih geurah ék tanyoe, ka baroe jih geubeuthok bajèe tanyoe, ka baroe jih geurah bajèe tanyoe. Uroe nyoe geurah bajèe aneuk tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk tanyoe, uroe nyoe geuintat sikula aneuk tanyoe nyoe. Mak ka tuha geupeudeh Honda, jak intat sikula cucoe, wajar. Wajar. Hék that, entak ngon trok kulét mantong itu babu lé a. Saleh panjang akhé deurita, yoh ubit kon tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumakén krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujrah. Kulét seumakén krot, rambot peunoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujrah. Juga demikian ureueng nyang peumulia ureueng chik, jeunazah akan geuangkat lé para malaikat. Lôn peugah sama cerita ini. Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, sidroe peumuda nyang tinggai di nanggroe Yaman. Nabi neupeugah bak Saidina Umar, "Umar, meunyoe peureulèe doa gata makbul, yue meudoa bak Uwais Al-Qarni." Saidina Umar penasaran siapa itu Uwais Al-Qarni. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni watèe uroe mak meutuwah, mak itanyong bak mak, mak na galak jak u haji, aneuk mak hawa that jak u haji. Pajan taba mak u haji neuk, siap kheun Uwais Al-Qarni. Ibloe sineuk aneuk leumo, watèe seupôt Uwais Al-Qarni cok aneuk leumo watèe beungoh peuék cong glé. Watèe seupôt peutrön glé, itingku leumo. Itingku ipeuék beutôi, beutôi, ipeuék beutôi, ipeuék beutôi, ipeuék beutôi. Sithon keumudian ipulo leumo nyan, icok péng ipasoe langkeh, itingkue mak. Dari Yaman iba mak u Makkah Al-Mukarramah. Nyang peugah lôn teupeugah peugah, itingkue mak dari nanggroe Yaman, iba keudeh u Makkah, dum nan sayang keu mak, dum nan igeumaséh keu mak. Watée keutika Uwais Al-Qarni meuninggai, ureuëng gampông, ubena ureuëng gampông keuneuk jak seumanoe jeunazah, kareuna ureuëng seumanoe hana meunan ureuëng pasukan beujubah putéh. Digalak ureuëng keuneuk jak peukafan, kareuna ureuëng piek kafan hana meunan ureuëng. Digalak ureuëng keuneuk seumbahyang ka bunoe, teumpat seumbahyang hana meunan ureuëng. Digalak jak intat jeunazah keuneuk ba bak kubu, kareuna soe preh lam kubu hana meunan ureuëng. Siapakah mereka? Itulah para malaikat nyang tueng jeunazah Uwais Al-Qarni. Kenapa? Taat berbakti kepada orang tua. Nyang keuneulheueh, nyang keupeuet saboh teuk. Nyang keupeuet saboh teuk, mita ridha lah. Ha, nah, ayo lah. Itamong lam peuet nyan. Walaupun lakoe hana meu'oh saboh. Ica, boneng, heng, keribu, syeuruga droeneuh, ih, tapak gaki tinggai kamoe. Na hawa keu syeuruga? Na hawa? Woe siat lakée di neureuka. Insya Allah, rayeuk tapak duek syeuruga meunoe. Kan makna yue tapak gaki, wasiet kita hidup mencari kesenangan suami, membuat suami kita senang dan kita tingkah laku geutanyoe. Nyang keujeuet mak meutuwah. Na saboh kisah sering lôn peugah bak dakwah, Muti'ah, perempuan pertama masuk surga. Sehingga Tuan Fatimah penasaran keu Muti'ah. Geulakée idin bak linto, geuba Hasan keu mahram untuk jak keudeh bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Seuôt Muti'ah, "Waalaikumsalam." Soe luwa Fatimah. Teuplueng Muti'ah bagah-bagah neubuka pintoe, kareuna nyang trok aneuk Rasulullah, aneuk Rasulullah. Watée neubuka pintoe lé Muti'ah, neukalon sidroe aneuk miet nyang na bak jaroe Fatimah, aneuk miet agam, neutôb pintoe bagah-bagah. Watée geutôb pintoe, geutanyong lé Fatimah, "Muti'ah, han tabi tamong lôn? Lôn hana idin bak linto lôn tamong ureuëng agam nyang kon mahram keunoe u rumoh lôn." "Hai Muti'ah, nyoe Hasan aneuk miet agam mantong ubit, adak ubit nyan kon mahram lôn." Boh bèk ilée ma. Nyan ôn nan na beda ngon ureuëng inong trok dimpo. Na beda. Muti'ah aneuk miet hana tamong guru. Itanyoe, ya, ya, aneuk miet sok info. Maka kheun Fatimah ka lakée idin, lôn poh cerita ka na idin. Beudôh Fatimah duek ngon Muti'ah lam rumoh Muti'ah. Teungoh peugah-peugah haba, surah geutanyoe ka cot uroe. Geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, ka cot uroe, lôn jak magun ilée peusiapkan masakan keu lakoe lôn." Lheueh geumagun geupeuduek di meja, beudôh Muti'ah jak manoe, geupeulagak droe, geupreh lakoe woe. Teungoh geuduek-duek ngon Fatimah, lakoe trok woe. Geuplueng Muti'ah bagah-bagah, geubuka pintoe rot, geucom jaroe lakoe. Geugandeng droe lakoe, geupeutamong dalam, geuseumanoe lakoe, geubiarkan Fatimah lé sidroe, geukhadam lakoe, geuseumanoe, geubeusok bajée, geupeuduek lakoe bak meja makan, geuboh bu lakoe, geuboh eungkôt, geucok irah jaroe, geurhah jaroe lakoe, geuduek di sampéng lakoe, geupeungon lakoe pajoh bu, geubiarkan Fatimah sidroe, pakon? Khadam lakoe wajéb. Lheueh geupajoh bu lakoe, geutamong Muti'ah lam kama, geucok sikrek awi. Geukheun bak lakoe geuh, "Andai kata droeneuh hai suami lôn hana seunang até tingkah lôn, hana mangat masakan lôn, hana seunang até droeneuh, nyoe ngon kayée nyoe neupoh lôn." Abu sekalian, andai kata peurumoh tanyoe lagée Muti'ah. Itu mana watée, itu bajée, makanan dah siap. Watée tapajoh bu ikheun lé peurumoh, "Ayah, neupak kayée neupoh lôn." Neupoh. Neupoh. Seuseuôt hai tinggi-tinggi kok nyoe. Paglak dah bangun agam tinggi-tinggi. Kampung, sang mie nyan, mie lôn, lôn, mie lagée model nyan peurumoh, ié poh, ha, teupoh. Cuma mie model nyoe. Saya tahu tantong na ilmu. Oh, apa aku? Mula deh baik. Maka peue neukheun lé Fatimah, wajar ayah neupeugah Muti'ah penghuni syur, droeneuh ék neupeubuet lagée Muti'ah peubuet. Han. Oh, deh. Adak macam peubuet uroe nyoe. Peubuet lhèe macam nak seunang até ureueng nyoe. Nyang peurtama tugaih droeneuh, neupeubuta mata ureueng nyoe. Nyang keudua, neucot takue. Nyang keulhèe, neucot gaki. Tahu hamidah. Kiban makna peubuta mata, percantiklah dirimu secantik-cantik mungkin, hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Uroe nyoe lakoe tanyoe, ya Allah Rabbi, keudè bunyé keutrön deuh inong gob tuwoe keu inong droe. Lakoe tanyoe teutrok bireuen teukeu aneuk gob, ingat keu aneuk droe teukeu, peurumoh gob pun ingat keu peurumoh droe. Geutanyoe ya lagak dalam meukawen, lagak. Tak makan atau banyak waktu lampu harap, pun lagak akhé. Boh budak, boh lip, hana lip, bumong limeng jeuet keu lip. Nyang Bang Sabirin nyan beugalak keu lôn. Watèe lheueh meukawen, ya Allah ya Karim, saboh aneuk, dua lakoe glé geupeudong honda geu-eu peurumoh rumoh. Ya Allah, pacang pula. Iko lagèe sari ni maté kompor. Teukeudi ilôn mirik laôt meuninggai mirik, nama ukuran tu. Bajèe daster lam peuet-peuet lagèe kap lhèe-lhèe. Murah ya, masya Allah. Mulai singoh peulagak droe. Oh, lagak. Kira-kira lakoe geuwoe poh 3, siteungoh 3 buka lagak. Duek bak teurah rumoh, beukaleuh meucawak ié teh hangat. Hak geuwoe lakoe, plueng bagah-bagah. Keu lakoe, laén that ureueng. Oh, ureueng jak. Hana ya, mana lagak dah tu? Lôn preh droe. Nyang beutôi pula. Lakoe hék, keuneuk puléh hék. Lagèe keuneuk extra jos. Nyoe teugoe rumoh dah, teugoe rumoh, ya Allah ya Rabbi. Boh iték ijo pakai kuku bima, ha, selera. Na muphom, peulagak tu. Oh, peulagak. Ureueng nyoe peulagak-lagak hi nyoe. Nyoe kajak luwa teuka lagak. Até rumoh keu hantu tu. Nyang keudua, tugaih peurumoh cut takue lakoe seucara magun bacut. Ladôm peurumoh tanyoe bukan takue boh iték. Nyoe ka crôh mata sapi, teuh masak ka mata sapi, mata kerbau nyoe. Angoh meunan. Tugaih peurumoh magun. Tiep uroe na geupoh, hana geupoh, tagun, geuwoe lakoe, beuna peue bacut. Nyang keujeuet peurumoh jameun kreatif. Lam pot bungong capli priet, lam pot bungong capli rayeuk bak tomat. Alèh nyan geucatok ikeue rumoh, geupula aneuk-aneuk rumpun. Geupara manok, hana eungkôt, hana manja geueungkôt keudè. Geucok rumpun, geucrôh, geulheuek lam punggong manok, geucrôh boh manok. Peurumoh jameun. Uroe nyoe ka hana tagun sapeue, cok ata ka lheueh pula meuteunga. Nyang bak-bak jeuneurok pageue. Uet pucok geurundong peuleumah. Dua lakoe cok uroe na geupoh, hana geupoh, tetap harus senyum buat suami. Hak dua lakoe, "Eh, ayah dan dua." Ikheun lakoe, "Hai, hana lakoe sapeue." Hana peue-peue ayah, peuduek jaroe bak dada ayah. Ayah, hana masalah. Ilôn asrama ayah ka dua, kok seunang ka. Hana peue sapeue, hana peue-peue ka, lihat, ayah rumoh dah deh mugoe tali. Ha, meunan ni. Nyang lakoe, man cok uroe hana kuah, hana peue-peue, mamak dah masak. Peue kuah, pucok geurundong teuh peuleumah. Nyang lakoe, man han mangen teuh ayah, kaméng bak-bak pajoh hana kau mangen. Nyang teurakhir, cut gaki lakoe. Peue makna cut gaki lakoe? Geutanyoe peumanja keu lakoe. Na umpama, bèk teuka tuha, ka tuha, ka tuha. Eh, pajoh bu. Eh, pajoh bu. Bèk lé meunan. Maken tuha, bèk, pajoh bu. Nyoe uroe nyoe meulayeue teumalam. Eh, nyang tuha-tuha ka nyoe. Nyan teumalam, meusapat-sapat lagi. Bèk saboh keudeh, saboh keudeh bèk. Untuk teuneuk, neumeucerita-cerita, neumeukem-kem luwa nyoe. Ai, ho ni. Nah, lu. Nyang pun muda-muda dah keu pun, oh, ibola. Geutanyoe nyang, ayo. Geutanyoe nyang muda-muda, singoh beungoh lakoe jak u glé, lakoe jak pantoe, teubiet intat lakoe sampai bak honda. Bèk lagèe beurokon, "Oh, lôn kujak, boh, hu, beuleuheun. Pat keuh, lam WC, lam WC, pat." Bèk, jak ukeue intat lakoe, kheun bak lakoe cok jaroe. "Ayah, hati-hati bak jalan, boh. Doa mamak menyertai." Nyan lakoe keuneuk jak u glé. Roh buah. Ingat, ya Allah, 35 thôn aku kawin pakon lagèe nyoe, ya Allah. Geuwoe lom, tinggai peue keuneuk meuninggai. Nyang keujiek beumanja, beumanja. Beumanja. Teungoh duek-duek ngon lakoe, kheun bak lakoe, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Neukheun keu lakoe, "Oh, lakoe neuh ka tuha, pok-pok kai." Insaflah wahai manusia, jika dirimu ternoda. Ka tuha lam tika éh, mantong kreueh su geubeudôh éh lé. Mantong geuteunak tanyoe, "Ayah, bila Izrail datang memanggil." Na meunan rumoh tangga, nam phom. Ai nam phom. Cukup lagak tameukawen, sama-sama na ileumèe agama. Maka untuk membangun rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, hanya butuh konsep satu, ilmu. Dengan ada ilmu timbul yang namanya saling pengerti. Suami mengerti istri, istri mengerti suami. Itanyoe lakoe muphom, hék peurumoh leubeh brat daripada hék tanyoe. I peurumoh muphom, lakoe juga na hék. Soe hék lakoe peurumoh? Oh, hék kau. Hék na bui. Keujeuet ba bak mall dulu. Ubit deungon hana péng sangat-sangat. Ureueng inong jeunuh. Ureueng inong jeunuh deungon buet-buet that. Hana laén buet tu. Beudôh éh beungoh tagun bu. Sampôh brôk. Rah ija seumosa. Rah ija teuma sabab. Rah ija sampôh brôk, sampôh péng bu sinyak. Ka lé umon, ka lé meudapu, ka lé langsong. Meu-15 thon meukawen, meu-15 thon nyang beutôi. Nyang keujeuet tanyoe lakoe muphom. Siminggu sigoe, peuék tutoe Honda ba-ba. Hana péng, wék-wék meunan. Buta baju li keudè dua, baju li pasai, buta lam gelanggang, woe keunoe saja. Buta lam bloe hana, jak bloe keu sangat. Keucil nyan. Kok senang, itu beuhi-beuhi di woe nyan. Nyang bahô tan geujak ilmu, hana muka-muka, hana moh beuhi. Ha, nyang keujeuet keu babah. Na teuba tu. Na teuba tu. Tiyue. Hék that aku, beutôi peugah. Ilôn peurumoh peugah tanyoe sabab kalian suka wék. Itanyoe lakoe tawoe glé cok uroe ho tajak. Lam kama siublah rot. I peurumoh geubeudôh éh beungoh tagun bu. Masak bu geuhidang bu. Geupeugöt gulée peue nyang cit keu makanan beungoh geucok boh manok geudada. Beudôh lakoe pajoh bu. Rhah jaroe peuték keureuja pingan soe rhah. Peurumoh, beudôh peurumoh rhah pingan, lheueh rhah pingan sapeue abée, pingan sapeue abée ka jaga sinyak, beudôh keumanoe sinyak, jak itak sikula sinyak bak PAUD. Ataupun bak TK, woe u rumoh sapeue brôh lom. Seumurah, singoh-singoh seumurah ka ada ija, lheueh ada ija ka peugleh sapeue brôh. Ada nyang geuujeuen poh 11, peurumoh keumanoe lom, keumanoe jak cok sinyak sikula. Woe jak cok sinyak, bloe gulée, bloe eungkôt, mabon lom, pakon, iwoe awak nyoe cok uroe. Awak nyan. Iwoe awak nyan pajoh bu, lé pajoh bu hai jak, jak éh lom. Peurumoh meurumpok éh. Meutak ngon malah meurumpok éh. Aneuk meucéng-céng, meucéng-céng, éh pulang sinyak, abéh sinyak teungku tanyoe. Na contoh, eh, Pak, eh. Keu éh lam gasoe, ayôn bak teungoh. Inong peurasa droe ku. Jaroe peurumoh nyang bunoe lam ayôn na ilai koh, groe-groe teungoh. I peurumoh la ilaha illallah. Jeuem poh 11 nyoe, nyoe kape, nyoe mak, nyoe ka iya, ka groe-groe teungoh. Nyang buet peurumoh, nyang buet peurumoh, nyang buet peurumoh. Tapi ureueng inong carông. Poh 1 malam sinyak mantong iklik, hai geupike solusi terakhir dari ayôn keu putreun keu péh tu sampai geubuka bajée blup lam bak muka. Teukeudi geukeubah bak droe simalam pun leubeh. Meuninggai. Lagée tiek ham meuninggai, mulai keutik lagée hukôm bui. Boh yue hék rumoh, hék rumoh yue. Hargai istri, hargai istri. Nyang keujeuet, nyang lucu kon nyan. Poh 10 sinyak iklik, yah nyang jaga. Watée ka teungoh sinyak poh 1 meujaga aneuk yah. Hai, maksud lôn, ya, tak guna tahu. Ya, mana maksud lôn? Ngampong. Nyang keujeuet boh yue hék guru, hék. Hargai. Leubeh-leubeh peurumoh hamil. Hamil 7 buleuen, 8 buleuen, 10 buleuen, di situlah sang istri membutuhkan belayan kasih sayang suami. Beuna di samping, yue cok nyoe, yue cok jih. Leubeh-leubeh watée keuneuk melahirkan, ya intat peurumoh keudeh. Bak teumpat melahirkan, beuna droe di dalam. Bék i luwa taduek, tapi pih rukok uroe tu. I peurumoh lam jra, Pak. Boh yue, hék that. Ya, na bom. Teukeudi kheun dokto, "Bapak di luar saja ini operasi." Kheun bak dokto nyan, "Hai Pak Dok, nyan pasien droen teuka lagée nyan, buet lôn. Weh, pungo nilông dalam." Bèk na khem-khem, nyan, nyan peureulèe lé. Begitu mana cak dalam buah. Pak, di dalam sidroe, di lakoe, di han sapeue, di tan pantai, teuramah, wi, wi, kan mangat teungku. Pulang bayi agam itu kuat, poh 1 malam iwat, kan? Leuho hana lahé lom. Pungo teuma keumayan. Bèk na peugah kon. Tidak lakoe dah sampai han weueh tu. Han weueh tu. Han weueh tu. Lah, dia dah kheun, "Ya Allah. Pakon meunoe lakoe lôn, ya Allah. Padahai lôn lagèe nyoe hasil kerja sama, tapi pakon aku pungo lom, ya Allah." Bèk na peugah kon, na malèe lom. Hai, jujur itu lebih indah. Nak muphom lakoe droe beutôi, nak muphom bai. Tapi lôn geuhi lakoe-lakoe juli muphom. Hai, hana muphom lakoe Tuhan. Hai, deungoe meunan? Deungoe? Meunyoe meunan mak meutuwah, untuk terwujud rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, beuna ileumèe agama, meunyoe hana ileumèe hana peue meulumpoe sakinah mawaddah warahmah. Kecuali sidroe meukawen sidroe, i sakinah sidroe, i waddah sidroe, i rahmah sidroe. Deungon na ileumèe agama, tameukawen ngon peurumoh bangai pih hék cit. Malam pertama, sigohlom tamong lam kama. Malam pertama. Wakah beliau. Tadong bak pintoe, baca Qulhu lhèe goe, Falaq lhèe goe, An-Nas lhèe goe, baca doa berhubungan. Meunyoe jeuet peurumoh, peurumoh muphom. Ikheun lé peurumoh, "Ya Allah, lakoe lôn baca doa. Nak gèt hubungan kamoe dua." Nyoe rôh peurumoh bangai. Bèk sama dia hana, keunoe juga. Tabeudôh tajak lam gampông, kamoe teungku, watèe lheueh meukawen, kadang-kadang bantu peurumoh madé ija keudroe, hak madé ija. Meunyoe ureueng muphom kalon peue kheun, muphom that teungku nyan geubantu peurumoh. Meunyoe roh ureueng bangai, hak tadé ija. Hah, teungku, mantong lagèe lam dayah adé ija keudroe. Nyang keujeuet paleng hék taudép ngon ureueng bangai, pajoh bu lagèe nyan cit, iundang lé ureueng ibi bu, sunat tamah bu, peue cit sunat tamah. Kon sunat pajoh bu tamah kon. Sunat tamah pakon nak seunang até po ru, óh geubeuet hidang u likot, ya Allah, na hai pajoh bu lôn, na hai pajoh eungkôt lôn, beuti mangat lôn aku walaupun masam. Seunang até ureueng po rumoh. Nyan geutanyoe Teungku Fadil, watèe tatamah bu ta-eu wie uneun. Ta-eu wie uneun. Nyan di sampéng geutanyoe ureueng malèe beuduek jeuet tamah bu. Hana keuneuk peue. Meunyoe roh sampéng ureueng bangai. Hana teumok bu. Teungku, hana lheueh bu salah. Nyambung, nyambung. Nah, meunyoe muphom mak meutuwah cukup lagak rumoh tangga, meunyoe lakoe na ileumèe agama, saling pengertian, tuboh-tuboh tanyoe lakoe. Oh, teuma na lôn, beudôh jamaah, ya Allah. Na teuh mak jamaah lakoe nyoe. Ha. Untuk orang ni. Na teuh jamaah lakoe. Na teuh lakoe dari mu. Na teuh deungon lakoe baca doa. Dah beutôi jeuet. Beutôi. Tu lagak lakoe dari mu mulai baca kudu di beudôh mulai ada. Kalau ureueng bang kawin nak, kau sampai kena buah dia. Semangat dia. Mak na awak meunteue ribu. Lagèe peue pada na awak meunteue. Bèk lé gobnyan lagèe buka nyoe. Ya. Lagèe, lagèe. Na awak. Na awak. Na awak. Eungkôt akan ikab meunurot umpeuen. Hawa keu eungkôt krueng, glang keu umpeuen. Hawa keu eungkôt similang, reukih udép keu umpeuen. Hawa keu eungkôt paak, aneuk surée keu umpeuen. Bèk reuncana kawé paak umpeuen glang, hana mi peurumoh pih. Meunyoe hawa meulintèe teungku nyan awak nyoe jeuet bak itam nyoe, bak itam nyan. Ah, bak itam nyan. Ha, oi. Nah, jadi, ha, nyoe kawé, kalau nyoe kawé, nyoe kawé bawah, bawah. Cawi nyang mata kawé, set, ho, bawah, bawah, bawah. Tambang kawé gam ladeh 7 thon. 5 thon iwoe tanyong kakak, na lôn mak. Kiban, alhamdulillah mak, ka beumalikon nyang tanyong. Na soe galak, gohlom, kita beutôi. Iwoe 7 thon kiban kakak, alhamdulillah mak. Lôn matia. Galak-galak geuh. Nyan tanda ka item. Watèe ka item, neukareuek, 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 iwoe teungku rumoh. Khutbah uroe raya 2022, masjid, Krueng Simpo, meulintèe droe. Itanyong lé Krueng Simpo, "Hai kak, geupeugah teungku nyan di gampông blah droe, soe lé teungku nyan?" "Ya Allah, cupo, nyang keu nyan lakoe Fitri lôn." Seunang teuma. Ulèe-ulèe keuchik ni dendeng. Nyang meurumpok meulintèe, ya Allah, ya Karim. Buleuen phôn iwoe ngon Fortuner, buleuen keudua Pajero, buleuen keulhèe CRV, buleuen keupeuet Alphard, buleuen keulimong Kapolres trok rumoh. 12 kilo rumoh. Cek lé gob, hai, soe droe buka. Mai rumoh droe gob. Oh. Hai, soe droe. Mana ada Tuhan? Nyang keujeuet cukup lagak nyoe, cukup bangga gata meunyoe suami gata cukup bèrèh, teungku nyoe ureueng jih romantis that. So sweet. Aku beudah sama-sama suboh lakoe dan ibu, ya Allah ya Karim. Bulan malam pertama tengok baca kunut ibadah ulèe tu. Allahumma hdina fi man hadait. Ya Allah. Kalau lagak tu dah kalau, ya Allah, ira ni pin dengar tu meulintèe. Ayah, ayah, ni meulintèe dah nyawa. Kalau lagak tu jamun. Tenang Tuhan, tenang Tuhan. Meugreb tiga ke bulan ayah ka almarhum. Geutanyoe tinggai rumoh meulintèe dan ibu tanyoe cit keu mak. Meulintèe baca doa, doa meulintèe tak amin. Tenang Tuhan mak. Tenang, beutôi tenang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilna al jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Ya Allah ya Salam, sallimna wal muslimin. Ya Allah ya Ghaffar, ighfir lana wal muslimin. Ya Allah ya Rahman, irhamna wal muslimin. Diberkati Maulidir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan maqbula. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan nasuha. Wa la taj'al taubatana ya Maulana taubatan marduda. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dengan berakhirnya doa meulintèe yang saleh, berakhirlah dakwah. Ada kokoh, ada kokoh. Mak, andai kata perkataan lôn meupéh perasaan, lôn mayang ngon abu-abu sekalian, kon mayang tu tutoh suasana, teupéh perasaan lôn mantong aneuk miet, lôn lakèe meu'ah, ka lôn meu'ah. Nyang inti haba tanyoe lam udép mita ridha Allah, mita ridha gurèe, mita ridha ureueng syik, mita ridha lakoe. Insya Allah udép akan bahagia dunia dan bahagia akhirat. Umi, neupeuampon kesalahan lôn, lôn lakèe meu'ah ngon ka lôn meu'ah. Meunyoe ka lôn meu'ah, meu'ah lôn mantong, kheun ureueng awai, peue kheun. Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.